Mata upu e lua se fululua. O e na au matavita ua fasia faitaulanga e saulo. Walu e se tavita i lea mea. Ua sola antu i le ana i atu lama. Ua whalongo i o na uso atu amale a inga umolo na tama. O na lato o ifo i lea i ate ia i lea mea. Ua whaapotopoto atu fo i ate ia tangata umo e na tinga ina. Ma tangata uma e na ai talafu. Ma tangata umo e ua tinga le loto. Sa fai o ia mali i ante i lantou. Sa i ante ia pe atu o se to afanga lau o tangata. Walu atu tavita na ilea mea i me sepa i Moapi. Ua fai atu i le tupo Moapi. Se i o mailo utamama lo utina i ante outou. Se i o wilope fape fese mea e fai a ile atua i ante au. Wa ia au mai i ante ila ua iluma o le tupo Moapi. Wala tu no nofo mai e yaso umana i tavita i le olo. Ufai mai kato le profeta i tavita. Au wale nofo i le olo. Aluia. Ina e alu atu ile nu o yuta. O na alua ile o tavita. Wo atu ile vau matu o hareta. O whalongo saulo. Wa iloa tavita matangata wa iante ia. Ao nofo saulo i ki pe ilalo le la au tele rama. Malona tau ilona lima. O ana au na umafo ina tutu ilantou iona luma. Wo fai mai saulo ia na au na tutu iona luma. Whaalongo mai i o outou sa peni a mina e. E fōa ia tu e ia te outou taitasi umai le antali o Yese o whanua matovine. Na te tofia ea outou umai whai mali o to afe mali o to o se lau. Ina ua outou fōua ue outou umalama. Ma ua le whaali mai ante a ule whenga ingalo o antali i male antali o Yese. Ua le alolo fafo i outou i ante au. Ma whaali mai i ante au ina ua whaoso e lo uantali i la au auna. E tanu au i ante au peo na whai i le ne yaso. O na tali atu leo to eka le saa e toma. O ia fo ina tofia e pule i au na saulo. Mo whai atu. Na o wiloa le antali o Yese. Walu atu i nove. Ya ai meleka le antali o akitopo. Ne ia fesili ya Yehova moia. Mana watu i ante ia mea e ai. Wa watu fo i ante ia le pelu o kori ata le Filistia. Ona awina atu le nisi le tupo e amia ai meleka le antali o akitopo le Faitaulanga. Ato male ainga umolo na tama. O Faitaulanga i lanto i nove. Ona lato o uma maile i le tupo. O fai mai saulo. Whaalongo mai ia le antali o akitopo e. O fai atu o ia. Leli ie. O hau lava le nei. Ona fai mai le o saulo i ante ia. O le a ea le mea wau lua fau wa iau. O ea antoa ma le antali o Yese. Ina wea vatu i ante ia mea e ai ma le pelu. Ma e fesili atu i le atua mo ia. E tu mai ai o ia i ante au e tanu au. Pe ona fai i le ne yaso. Ona tali atu leo ai meleka i le tupu o fape antu. O ai ea se tasi au na umai tusa mata vita o na whamaoni. O loo nofo fo i le hawhawhine o le tupu i ante ia. Ma ua alu i lau fe au. O loo taulele ia fo i lau ainga. Na o amata e i le aso na fesili i le antua moia. E ma maolava i ante au. Awana i tu mai e le tupule mea nei lana au na ma le ainga umolo utama. Awana le ilua e lau au na se mea iti iti. Po se mea tele o nei mea uma. O fai mai le tupu. E te oti lava ai meleka. O e antoa ma le ainga umolo utama. Ona fai mai leo le tupu i le au e whawhe ao na tutui o na luma. Ina lili watu ia, ma fasioti i Faitaulanga Yehova. Awa au i lantou matavita. Awa fo ina lantou iloa ua sola o ia.
ai le ta umai I ante au. Au le mafafai au na le tupu ona faa o lanto li mai fasi ai faitaulanga Iova. Ona fai mai leo le tupu ya to e ka. Ina li liu atu ia oe, ma e fasi faitaulanga. Ona li liu atu ai leo to e ka le sa e toma. Mana fasi faitaulanga. Na ia fasi oti ai le aso tangata e to avalunga fulu ma le to alima oena o ofui e fota o I e lino. O nove fo ile a ayo faitaulanga na ia fasi ai le pelu o tane ato mafafini. O tamaiti ato matama mea o povi ma asini. Ato mama moe o ia fasi le pelu. Au wa saole tasia tali o ai meleka le atali o akitopo. O aviata lo na ingoa. Wa sola atu ya tavita. Wa tau mai aviata ya tavita. Wa fasia e saulo faitaulanga Iova. Na faiatu leo tavita ya aviata. Na owilo ile aso ina ua iai o toe kaale sa e toma. Na te taua lava ya saulo. Talua ua oile oti le ainga umolo utama. Ina tano nofo ia mau. Aua I te fefe. Awao le sa ili ina ia o woti. Olo sa ili fo o ia ina ia e oti. Ae saunga le mu oe. Ina ua tafa atasi mau.